Ezi zinzame zokulwa ukubiwa okanye ukutswetywa kombane ngabanini bamashishini asakhulayo namagosa ezomthetho bephume ngobuninzi bawo ngelixa umasipala oMbaxa eseka eliphulo eCoastin. Lo mmandla udume ngokutsweba umbane nekuthiwa kwenziwa kakhulu ngabemi bangaphandle. Kuye kwakhutsha neebhokisi zombane ekutswetywe umbane kuzo. Lo masipala uthi akazokuhleka nenye kwezihlekisayo. Ukhumbula kwiveki eziphelileyo besikoMaJoe Slovo sisenza kanye ezi-operation ezikumila kunje okanye la maphulo akumila kunje. So ndingatsho ndithi sijonge kuzo zonke ii-areas ezilapha eNelson Mandela. Ncakasane ezikanti kuthiwa zi-hotspot areas ezikaziteparishileyo. Eliphulo liqatyelwe izandla. This should be a continued program to make sure that we identify and target the culprits. And as MNC said, we invite those people that want to cooperate with the municipality. Eliphulo liza kunabela nakwezinye iingingqi ezifana neWoma, New Bright, KwaZakhele naseJoe Slovo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseCoastin eBhayi.